La nevera. Los inventores estadounidenses Oliver Evans, Jacob Perkins y John Gorrie desarrollaron las primeras versiones del refrigerador moderno a inicio de 1800. Inicialmente fue conocido como la casa de hielo, luego se le acuñó el término refrigerador para finalmente ser más conocido como nevera. Características: consiste en un armario aislado térmicamente con un comportamiento principal en el que se mantiene una temperatura de entre 2 y 6 y también frecuentemente un comportamiento extra utilizado para congelación 9 y 18 llamado congelador. Ventajas: este aparato tecnológico es muy importante ya que nos ayuda al funcionamiento de las comidas sin gelarlas y a enfriarlas. Nos ayuda al almacenamiento de hielo para nuestras bebidas. También nos ayuda a mantener nuestro alimento a buen estado que no sufren anomalías. Desventajas: estas nos pueden pronunciar dificultades como por ejemplo el gasto tan excesivo de energía al abrir su puerta y cerrarla. Cuando la abrimos automáticamente se enciende una luz la cual supervisará ese gasto de energía y si no la cerramos podría ser demasiado costoso. Soy Michelle Valentina Garzón González de 71.